Hello, meic guayna ta, welcome back to my channel. Sei hei vlog kathan thak khou dat pun the. Kumna sei tuang vlog khou hei, ai lau tamei tuang vlog siam pun e. Apou kai lau tamei tuang vlog siam pun the. In-laws kai lau the, father-in-law, anou kai lau ta pun the. Sei hei meic guayna mi tuang vlog hei khou thau mak rina, luailou phou zausuina zauclou kho. Let's get started. Hei, tau hei, lau khou kutangna bam the, lau pa kutangna bam the, ha ha, than thia ganv ka kha the, tingmik ni, tingmou, kung tuang ki tau hei, nei titina sau pat re, kum cho thay mak khe. Ai ti si, sei tuang lau pa, mei tun hei, sei hei lau pa, kasiam pun the. Zauclou go katuang view tei, sarok ni how ngam the, zingbut, peyna how e. Na thang tei, zauc kai thei, railway bridge, Oinamlong railway station, kharina Oinamlong railway bridge, nai the ta, tuna phang how ngam tuang ni the. Riang bungc kanei na silouna, tan ni duam di ta. Tan ha. Tan ni ka. Ai tan ni na zu sin bam ni. Thang tarina, sarok tharina, materials, lau pa ta ni mi tuang materials guay phungc gut tuang the. Chakhwan tow tuang the, tau hei. Tau hei, puklau na bam tuang the, thau bam gay tuang the. Azon, Zebronic Azon 200. Mei kan the on sw ti. San. Nim ning ning ti. Zebronics, always ahead. Bluetooth mode. Tau hei puklau na bam tuang the. Kalan baro hian thina, nap tumei ganv tang thina, puklau khang twna bam tuang the e. Tam sw khang twna bam tuang the. Singzu tan tu khang twna e. Bang khiuna bam gay tuang the. Nganv balu ni sin tu bam the. Suri mai ni. Noodles ni sin tu bam the. Ni. Hei, lau taanmei ni nungai tuang di the. Zauclou o, lau peyna dai si e. Sarok dang khou na tina ni, engine khwan e, tabui bui tuang khwan e, peyna ram khwan, nthu khwan e, ram e peyna. Noisy tu sw the, kamei tiki mi hei natural tuang khwan the. Num tuang natural tuang khwan ni the, kumna sarok dang khou tan tan bam guay tuang khwan ni the. Lau hei zauc guaylou si. Mei hei apou kai lau the. My father-in-law, in-law kai lau ta bam tuang the sei hei. Anou kai lau ta bam tuang the. Tau hei puklau khang twna tam tana ramna suam gay kan the. Nai thu tau hei nangniw guay khou vlogging tuang video ta nam ta khang twna hei kaina la sam ta tuang the. Hei, nai peyna sw the sei hei. Thuan thu ting riu puni twna mi lung gay hakna bam tuang e tiki tau thu ting ni gay pat tana taanv taanv na nuhna taanv na bam tuang the. Lau tuang mang ti zauclou ne, lau adih dai cho twmei tin guayna zauc guaylou ho. Zauc tu si, zauc thu e. Dai hei dai hak ram ge da, medium size ti da. Zauc thu hei pet daw kailou tuang the e. Machine ruina daw kailou tuang the. Bana ni daw de tiki thu machine ruina ni daw kazauhna hei daw kailoumei tuang lau the. Zang tabui builouna tang kaimei tuang lau the e. Tau hei, singzu taanv tuang the. Ganv palu le, koklei le, mimi le, kaniw lou taanv tuang the. Hei hei, apou the. Akai pui pu the le re. Mei na anei the. Mei na akai pui the. How taanv tuang the, mei na kakai na anei the. Twins nai e. Obed and Revelation. Twins de hei nai hei. Na tau hei tam tu khang twna hei hei. Mimi mak le kaniw singzu taanv tu khang na hei taanv tuang the. Zauc sui zauclou o, likes lou pu o, comments lou pu o. Lou pa tau hei taanv tam tuang the. Hei tiang guay hei linglou bam guay se tiang guay ngam teu. Hei tiang guay tau hei construction sw bam tuang the. Lou pa, lou pa diary mei taanv hei tau hei construction swlou bam the. Saruak ru khou na. Tau hei mei tuang lou pa hei taluai khang hei kalem lang ta bam tuang the. Family, one family. Lou ganv ni kazauh the. Hei, lou pa swluai the mei silu biluai tum se. Silu tei biluai tum ne. Lau, lau, lou pa luai tha. Si. Dio nam da khou simi lou tena. Kharai tam, kharai tam. Pulou um gay tuang the. Naga mi lung style khou lau um tuang the. Tu si zang si mi ganv na sini, tu cham ra ram na tui the. Tuai e, tuai. Singzu tuai dai. Yam hau re. Arina kharai tam. Kampai tam kun se. Hei thang tei rina kampai tam nai the. Kumna khatun rina kankhiang ganv nai the. Hei, ai ni tau ru nam da hna na tu kani the, niau ri zau da ra kho. Lau thuan tei, mi lung gay sina, sei hei. Lau tanu plak hei, ting nam lau tanu plak hei, nam lung gay hak nung hei. Ting mau zing zing wana kho mei ki tau thu. Nai, hei pet. Sau pat the. Sau ta nak na sau pat the. Na tau hei. Pulou tan na. Lau tuang view e. Zau na. Video nam tuang the. Tan tan na sw timei thu video ni nam tui rina nang mak khe. Bam sini. Ai nam loumei lang tei. Kumna vlog kasiamhna thakung di the. Timik timik tuang tei update kati tin sini. Kumna sw ni twna ai ni. Video namna kasiamhna regular khou thakung tuang e. Subscribe lou makmei nai thini. Zauna subscribe lou gay pu o. Comment ni lou gay pu o. Like and share lou gay pu o. Asei tanmei tuang loupa tuang progress the hei ai. Sei hei mi hei the tanmei loupa dai sina talou kan the. Chinglau, jhum cultivation tuang kiu hei kum tat the. Tau thu tingzin kei the. Neih kalou zai bam bam the. Kai ni guang da zai bam the. Tau thu. Thang ti chakhwan khat mai sw bam the. Thang ti rina lau phun bam tuang the. Lau lou khou. Lau phun bam tuang the. Chakhwan tau bam tuang the ta. Chungay hakna chuang bam the. Sei tingriu ti mana. Mai ni chuangay ni the, nei sau palou tina. Tau thu, ta luai the, kai guang da bam the. Suti di the. Kai guangna khang taw gay tuang the, puat sinna. Kai nzuan kan di kho, kai nzuan kan di kho. Bye bye for today. Nani zauc na nui da. Lau lam dai, lau dai ha ding si kum ni. Lau khan kai lau mani ki. Kai lau zan sin. Ai the, mei guayna ta thuanc ku the, mi tuang video hei khou thaumei khou ruina. Luai kalou phau ta chuina zauclou bam khang ta, mi tuang vlog thok twna luailou ni the. Taw hei kai ni guang ta tak ni the. Mei guayna ta bye bye sw kho, nang thuan vlog khou ruina zauc chuina zauclou tu kho. See you tomorrow.